16歳の時、母親に押されて有名な美人コンテストミスティーンジャパンに参加し、最終的には失敗しましたが、マネージャーの注目を集め彼女と契約しました。その後、講談社主催のミス ID2020 週刊少年マガジン主催のミスコンテストミスマガジンに相次いで出場し、後者ではミス週刊少年マガジン賞を受賞し、正式デビュー。ウォーターブックとして近年は大手青年誌の表紙を飾ったり、ドラマや映画に出演する機会も多い。We fight and beg and greed and then we go and act like something. And our hearts burn with the heat of 1,000 suns. Yeah, and we cry out loud 'cause we just want attention. Alright, and we feel alive from a fake medium. Yeah, I won't accept this life that fate has given. So find a way to get lost. So find a way to get lost.